Ti de renom internasional, V.E.D.E.M., ti klas nou pei pou lapremier fwa kom enn otokrasi. Frod ek koripsion san limit e nou linite nasional ti an peril. Sa rezim mafiosi la ti akapar Leta morisien. Zot ti pe tret Moris koumsi zot propriete personel sa. Me lane dernier, mo ti anvway enn mesaz lor Facebook pou le 12 mars. Mo ti gagn drwa adres ou lor televizion nasional. Mo ti dir ou ki li irzan ki sak Morisien, sak Morisienn rekonet lirzans fer enn sanzman fondamantal. Pa ti fasil pou deloz sa rezim mafiosi la. Me lepep morisien inn pran pasians. E zour eleksion, le 10 novam, avek zis ou plim ek ou lakrwa, ou finn baley sa rezim mafiosi la depi lasenn politik e finn met zot dan lapoubel de listwar. Mes chers compatriotes, bonsoir. Ena 57 an de sela, apre enn tre, tre long lalit, Moris inn gagn so lindepandans, so liberte. Ena de kiksoz ki pli presie dan tou lavi, ou lasante ek ou liberte. Le 12 mars 68, kan nou gagn nou lindepandans, Moris ti enn pei pov. Nou pei pa ti ena okenn resours apar kann a sik. Pa ti ena elektrisite dan bann vilaz, pa ti pe gagn dilo dan plizier landrwa, dimoun ti bizin sarye dilo dan seo, depi lafontenn oubien dan bann pwi. Pa ti ena infrastriktir kouma ou trouve zordi. Lagrann mazorite dimoun pa ti ena okenn ledikasion. Lor la ti ena sirpopilasion, somaz ti elve, dimoun ti pe viv dan mizer. Dayer, de gran ekonomis, pri Nobel, ti dir ki Moris vwe a lesek, li pa pou kapav sirviv. Me gras a vizion e determinasion nou bann leaders de lepok, nou finn fer boukou zefor, boukou sakrifis. Nou finn konstrir nou pei blok par blok. Nou finn resi devlop nou pei, tras nou lavenir. E nou finn resi fer nou pei progrese e defie prediksion de gran ekonomis. Me malerezman, sa 10 dernie lane la, tou seki nou ti konstrir depi lindepandans finn detrir. Olie progre, ena rekil. Enn rezim mafiosi finn akapar tou bann levie di pouvwar dan lintere enn klan familial. Zot finn detrir nou lekonomi. Fos bann sif pou fer ou krwar pe progrese. Nou roupi inn perdi 46 poursan so valer. Tou seki nou konsome otomatikman vinn pli ser. Zot finn servi larzan piblik pou aste bann lekipman sofistike pou espionn lor tou bann Morisien. Zot finn fer enn represion san presedan. Menas dimoun, plant ladrog dan zot lakaz, met fos sarz. Zot finn fann larzan. E larzan ki pa pou zot, seki apel money politics. E finn les bann baron ladrog fer lapli e lebotan. Nou parlman, tanp de la demokrasi, ti vinn larize de tou lemond, avek enn speaker ki ti azir kom enn goalkeeper premie minis. Ti pe mem ziska trike pou tiraz osor bann kestion de lopozision. Linstiti de renom internasional, V.E.D.E.M., ti klas nou pei pou lapremier fwa kom enn otokrasi. Frod ek koripsion san limit e nou linite nasional ti an peril. Sa rezim mafiosi la ti akapar Leta morisien. Zot ti pe tret Moris koumsi zot propriete personel sa. Me lane dernier, mo ti anvway enn mesaz lor Facebook pou le 12 mars. Mo ti gagn drwa adres ou lor televizion nasional. Mo ti dir ou ki li irzan ki sak Morisien, sak Morisienn rekonet lirzans fer enn sanzman fondamantal. Pa ti fasil pou deloz sa rezim mafiosi la. Me lepep morisien inn pran pasians. E zour eleksion, le 10 novam, avek zis ou plim ek ou lakrwa, ou finn baley sa rezim mafiosi la depi lasenn politik e finn met zot dan lapoubel de listwar. Lepep morisien, vreman, enn pep admirab, kouma mo kamarad Paul Bérenger abitie dir. Azordi, gras a se pep admirab la, nou finn regagn nou liberte, nou finn regagn enn deziem lindepandans le 11 novam 2024. Avan tou, se enn viktwar pou nou liberte, pou nou linite e pou nou demokrasi. Mo renouvel mo felisitasion ek mo remersiman bann Morisien ki finn trouv le danze mortel ki ti divan zot e finn repran zot destin dan zot lame. Nou finn erit enn pei, malerezman, an plin dekonpozision. Tou bizin refer. E nou pe ankor dekouver bann dega ki lansien rezim inn fer pandan sa de dernie 10 an la. Erezman, nou ena enn lekip konpetan e vizioner. Mo kapav dir ou, mwa e mo kamarad Paul Bérenger, nou pe travay vreman kouma enn lekip, kouma enn dream team. E avek nou kamarad Richard Duval e Ashok Soobon e nou lekip minis, nou pe fer seki bizin fer. Nou pe travay daraspie pou remet nou pei lor rel e rekonstrir nou pei. Mo kone ki sertin parmi zot inpasian. Zot ti anvi trouv rezilta la toutswit. Mwa osi, mo anvi trouv sa nouvo Lil Moris la vit, vit. Me si ou realiz lanpler dega, ou pou konpran ki pena enn baget mazik. Pou bizin donn letan o tan. Nou le fer seki bizin fer, me fer li bien dan le respe de lalwa. Pa bann makiyaz siperfisiel kouma lansien rezim inn fer. E nou bizin get bann priorite. Nou ena enn kalandriye de travay dan trwa tan. Dan enn premie tan, nou ti bizin fer enn odit de la sitiasion ekonomik ki lansien rezim inn les nou. Nou finn deza dres bilan katastrofik nou lekonomi. E nou finn deza pran bann premie mezir pou redres lasitiasion. Les mo donn nou de trwa lexanp. Nou finn bes pri lesans ek diesel le maximum posib dan le kontex. Avek lansien rezim, malgre pri lesans ek diesel ti pe bese, zot ti pe ogmant pri. Nou finn redonn Labank de Moris so lindepandans. Nou finn stabiliz e aret degringolad nou roupi, ki ti pe ogmant kou de lavi. Deza, azordi, linflasion finn rekile, li a 2,6 poursan an zanvie. Resaman, minis Komers finn deza anonse ki bann pri konserv ek medikaman pe bese. Kouma nou ti promet, nou finn reintrodwir trwa kredi pou admision dan HSC. Okenn zenn pa pou abandone aster. Nou finn amann lalwa FCC e redonn DPP so drwa konstitisionel. Nou finn retablir leta de drwa. Aster lapolis pe oper san pran lord depi lakizinn. Aster, tab lekout finn arete. Ou pe kapav koz lor telefonn oubien exprim ou lor rezo sosio san ki lapolis rant dan ou lakaz omilie lanwit e aret ou, oubien plant ladrog dan ou lakaz ou dan ou loto. Lapopilasion pe deza trouv ladiferans kouma MBC finn sanze. Li nepli enn bwat propagann kouma avan. Bann telespektater inn retrouv enn tretman linformasion indepandan e inparsial. Lapopilasion pe trouve kouma parlman pe fonksione, kouma enn vre tanp de lademokrasi. Nou finn retourn drwa de vot a bann sitwayin pou anfin zot kapav swazir zot konseye dan ladministrasion lokal. Anrezistrman bann nouvo elekter pou fer ziska 15 zour avan rit eleksion sorti, pa kouma avan. Pou kont vot lemem zour, aret sa fer sarye bwat garde ziska landime. Lapolis ek FCC finn deza koumans lanket dan sertin ka de koripsion san okenn inzerans politik. Osito eli, nou finn konfronte a katastrof Mare Chicose. Nou finn bizin pran bann aksion toutswit pou regle problem la e pou protez nou lanvironnman. Sa 10 an ki fek pase la, inn fer boukou ditor a nou repitasion lor plan internasional. Lansien rezim ti ignor Lafrik, pourtan le kontinan de lavenir. Seki fer mo fer mo premie vwayaz, mo ti al Addis Ababa pou le some de Linion Afrikenn e repran kontak avek bann prezidan e premie minis afrikin. Nou pe renegosie le deal ki lansien rezim ti rod fer, lor sagos deryer ou ledo. Nou pa pou kapav ena okenn anbigite lor nou souverennte de Chagos. Premie minis indien, Narendra Modi, inn fer nou enn gran loner vinn kom invite doner pou selebrasion nou 57em aniverser nou lindepandans, malgre so letan bien limite. Vizit Premie Minis Modi finn konsolid larelasion spesial ki touzour finn existe ant nou de pei, lie par listwar, lakiltir e osi par lazeografi. Nou de pei partaz lemem osean. Azordi mem, nou fek sign wit akor avek Lenn, ki pou permet nou relans nou lekonomi, ranfors nou konba kont krim, ed nou ranplas bann tiyo CWA, ed nou bann peti e mwayenn antrepriz, ed nou lapolis pou zot vinn pli efisian e fer formasion nou bann fonksioner e diplomat e pou relans nou blue economy, pou kapav relans nou devlopman. SADC, enn organizasion vital pou nou, ti sispann nou par neglizans lansien rezim. Nou finn bizin koriz zot erer, repeye pou nou pa perdi nou plas dan SADC. Lemwa prosin, le prezidan franse Emmanuel Macron pou rann nou enn vizit apre some Komision Losean Indien a Madagaskar. Li inportan ki Moris retrouv so plas lor plan internasional pou nou kapav relans nou lekonomi ek nou devlopman. Pena nanye ki kapav ranplas le kontak personel o pli o nivo sur le plan internasional. Bann premie mezir de redresman inn fini koumanse. Dan kelke semenn, nou pou prezant ou nou nouvo bidze. Li pou lokazion presiz nou nouvel oryantasion ekonomik. Nou pou bizin pran bann mezir pou ki Moody's pa degrad nou pei. Avek sakrifis, zefor e perseverans de tou enn sakenn, nou pou kapav sorti nou pei dan sa presipis ki lansien rezim finn met nou. Mo konfian ki ansam, lame dan lame, an solidarite, nou pou reisi rekonstrir Moris. Nou ena enn dream team ki pe travay daraspie. Nou finn deza regagn nou liberte. Nou demokrasi pe fonksione. Nou linite, esansiel pou nou, pe reisi. An se zour kot nou pe selebre laniverser lindepandans, mo ena enn panse spesial pou nou diaspora morisienn atraver lemond. Nou bizin zot konpetans ek zefor de tou nou bann konpatriot. Mes chers compatriotes, mo ti a kontan, avan termine, pran devan tou lapopilasion morisienn enn langazman, fer ou enn promes. Dan apepre tou le 100 zour, mo pou vinn devan lapopilasion pou dir ou, explik ou kouma nou pe progrese, ki manier travay la pe avanse, ki manier bann proze pe fer. Setadir tenir ou okouran de seki gouvernman pe fer pou ou. Pou mwa, li enn manier dir ou ki tou pou fonksionn dan latransparans. Se sa promes la ki nou ti fer ou. E se sa promes la ki nou pou tini. An se zour de lindepandans, Veena e mwa ena enn panse spesial pou tou bann dimoun ki dan lasoufrans. Nou swet zot kouraz. Nou swet osi tou Morisien, tou Rodrige, tou Agaleen, tou Chagosien e ladiaspora morisienn enn bonn fet de laliberte. Mersi.